80 Íslendingar greindust í gær með COVID-19. Staðfest tilfelli hér eru nú orðin 330. Veiran var að öllum líkindum banamein ástralska ferðamannsins sem lést á Húsavík í fyrradag. Fleiri hafa nú dáið úr COVID-19 á Ítalíu en í Kína. 427 Ítalir létust síðastliðin sólarhring. Ekki er búist við að faraldurinn nái hámarki þar fyrir um mánaðamótin. Íslenska ríkið ætlar að greiða allt á 75% af launum starfsfólks fyrirtækja sem eiga í erfiðleikum samkvæmt frumvarpi ríkisstjórnarinnar. Alþingi fundar ekkert næstu vikur nema til að afgreiða mál tengd COVID-19. Fjölmargir Íslendingar leggja nú allt kapp á að komast heim áður en ferðalög á milli landa verða takmörkuð enn frekar. Flugferðum frá Spáni til Íslands verður ekki fjölgað. Ekki sér fyrir endan á verkfalli Eflingar í 5 sveitarfélögum og eru 6 skólar lokaðir. Formaður Eflingar segir sveitarfélög nýta sér ástandi í samfélaginu en þau saka Eflingu óábyrga afstöðu. Gott kvöld. Þessi fréttatími táknmálstúlkaður á RÚV 2 og RÚV.is. Líklega má rekja andlát ferðamanns á Húsavík í vikunni til COVID-19. Þriðjungur tilfella hérlendis órekjanlegur. Faraldurinn færist í aukana á Íslandi en búist við að hann nái hámarki miðjan apríl. Sjö liggja nú á Landspítalanum vegna sjúkdómsins, einn þeirra í gjörgæslu. Smituðum hér á landi fjölgar hratt. Nú hafa 330 greinst með COVID-19. Það 80 fleiri en í gær. Verulegt stökk á veirufræðideildinni sem ákveði merki að veiran sér kannski að ná sér aðeins á flug. Samkomubannið á fjórða degi. Það alltaf inn í myndinni hvort að þurfa að herða á því eða hvort að ég að slaka á því. Þannig að það eru svona þau tæki sem við höfum. Bráðabirðaniðurstöður krufningar á ferðamanni sem lést á Heilbrigðistofnun Norðurlands á Húsavík á mánudag sýnað hann var með lungnabólgu. Þannig að það eru mikla líkur á því að maðurinn hafi látist af völdum COVID-19. En einkenni voru samt mjög ódæmigerð. Reiknaðar með að hámark faraldursins verði í kringum 7. apríl. Landlæknir segir að þá gætu verið 40 til 110 sjúklingar á sjúkrási. 7 til 30 gætu þá hafa verið lagðir inn á gjörgæsludeild. Smit gærdagsins eru ekki inn í þessum útreikningum. 3700 eru nú í sóttkví. Frá og með deginum í dag þurfa allir Íslendingar og útlendingar búsettir hér sem koma frá útlöndum að fara í sóttkví. Þetta á ekki við áhafnir flugvéla og flutningaskipa. Utanríkisráðuneytið býst við 6400 Íslendingum heim. Af þeim hafa 200 staðfest heimkomu í dag. Viðbúið að fjölmargir séu í sjálfskipaðar í sóttkví vegna viðkvæmrar stöðu sinnar eða aðstandenda. Þriðjungur staðfestra tilfella ekki hægt að rekja og fullvíst að hlutfallið muni halda áfram að hækka. Með fleiri innanlandssmitum að þá verður svona heldur erfiðar að rekja. Við þurfum að leggja meira á okkur og til þess að finna uppruna smitana. Frá síðustu helgi þá á fólk meira von á því að fá símtal og jafnvel fleiri með einkenni eða orðnilasnir. Það okkar tilfinning. Já, greindum smitum hefur fjölgað mikið á landsbyggðinu undanfarinn sólarhring eða svo. Í Vestmannaeyjum eru 7 smitaðir og þá var sagt frá smiti á Grenivík fyrir í dag. Smit sem greindist á Hvammstanga hefur tekið mikið toll af bæjarlífinu þar og við kíktum í heimsókn í dag. Allir nemendur og starfsmenn grunnskólans á Hvammstanga fóru í sóttkví eftir að starfsmaður þar greindist með COVID-19. Nú eru alls 230 í sóttkví í Húnaþingi vestra fimmtungur allra íbúa. Sveitarstjórinn segir ástandið erfitt. Sveitarfélagið hafi þurft að skerða þjónustu og loka nær öllum stofnunum. Auðvitað verður öllum svolítið brugðið að hérna þurfa að fara í sóttkví og vera þar í hálfa mánuð og það tekur náttúrulega á. En ég held að taki svo allir að æðruleysi og það ætla allir að vera með í þessu verkefni sem við fengum núna. Finnurðu fyrir hræðslu meðal íbúa hérna í bænum? Já. Hvar þá helst? Bara hjá eldra fólki og svona. Sem eru með einhverjum undirliggjandi sjúkdóma eða eitthvað. En hvernig finnst þið svona hljóðið í bæjarbúum almennt? Það mjög misjátt. Sum eru nojaðir og aðrir ekki. Það heldur tómlegt að litast hér á Hvammstanga í dag enda fimmtungur íbúa sveitarfélagsins í sóttkví. Þetta hefur eins og gefur að skilja víðtæk áhrif á samfélagið.
Hér í kjörbúðinni hefur starfsmönnum verið skipt í tvo hópa og versluninni lokað milli 12 og 2 á daginn. Þetta eru mjög óvenjulegar aðstæður og gætu breyst hvenær sem er, vonandi bara. Maður er þetta að vera status quo í smástund, þannig að við náum að finna balans í þessu. Koronaveiru smitum fjölga nú hratt víða land. Í Vestmannaeyjum hafa verið greint 7 smit og 130 komnir í sóttkví. Íris Róbertsdóttir, bæjarstjóri í Vestmannaeyjum sem sjálf er í sóttkví, segir þetta hafa gríðarlega mikil áhrif í bænum, bæði á íbúa, heimili og atvinnulíf. Já, hjá mér er Halla Bergþóra Björnsdóttir, lögreglustjóri á Norðurlandi eystra. Halla, við erum stödd hérna fyrir utan aðgerðastjórn. Hvernig er aðgerðum háttað hér? Já, við virkjum hérna aðgerðastjórn í okkur í umdæminu á mánudaginn með lögreglunni, Rauðakrossinum og Heilbrigðisstofnun Norðurlands og síðan hafa fleiri viðbragðsaðal bæst við. En við erum búin að vera starfandi hérna á mánudagsmorgun. Hafa verið gerðar einhverjar ráðstafanir varandi sóttkví eða annað slíkt í þessu umdæmi? Já, það hafa verið það. Við erum búin að vera svo sem lengi í undirbúningu með það að finna út húsnæði og síðan hefur Heilbrigðisstofnun Norðurlands svona tekið það meira að sér að gera það, en síðan er þetta samræmt henni aðgerðastjórn. Það eru sóttkvíir hús hér á Akureyri og líka á Húsavík í notkun. Nú er greint frá því í dag að maðurinn sem lést á Húsavík lést að öllum líkindum vegna COVID-veirunar. Hvaða áhrif hefur það á ykkar störf hér? Það kannski hefur ekki áhrif á okkar störf svona almennt hér, en hérna það hefur þetta áhrif á þeir sem fara í sóttkví og hefur áhrif þannig. En kannski er þetta bara áminning til okkar allra að fara ofurvarlega í þessu ástandi sem við erum núna. Hvernig er ástandið á Húsavík? Það er bara eins og við vitum að það er hérna margir viðbragðsaðilar sem eru í sóttkví og meðal annars þeir lögreglumenn. Þannig að það eru þetta bara viss áfall fyrir okkur hérna fyrir norðan. Geturðu slegið á hversu mörgum þið getur tekið á móti í sóttkví hérna á Norðurlandi eystra? Við getum tekið alveg á móti mörgum. Við bara köllum inn þá fleiri hús ef með þarf. Þannig að ég held að það er ekki neitt áhyggjuefni hvað það varðar. En varandi manninn sem lést á Húsavík, hvernig hefur gengið að rekja ferðir hans? Nú hefur verið sagt frá því að hann var á bílaleigubíl, búinn að vera á Íslandi í viku og kemur hann inn á Húsavík. Hvernig gengur það ferli? Það er smitrakningateymið í Reykjavík sem hefur verið að gera það og eftir því sem ég best veit þá hafa þeir verið að gera það og hérna ég er þar bara hjá þeim. Þannig í raun og veru höfum við ekki komið svona beint nálægt því. Takk kærlega fyrir þetta, Halla. Flugferðum frá Spáni verður ekki fjölgað þrátt fyrir að nú keppist fólk við að komast hingað til land sem búsett er þar. Snæfríður Ingadóttir er á Spáni og ræddi við farþega sem voru á leiðinni hingað. Undanfarna daga hefur Icelandair sett upp nokkur aukaflug hérna frá Alicante flugvelli á Spáni til að koma íslenskum ferðamönnum til síns heima. Vel hefur verið tekið í þetta framtak, enda mjög margir sem vilja bara komast heim sem allra fyrst í ljósi stöðunar og þeir eru óvissu sem ríkir hér á svæðinu varðandi áframhaldandi flugsamgöngur frá Spáni. Utanríkisráðuneytið sagði bara komdu þér heim. Já, hann hringdi. Ég hringdi og það voru bara upplýsingarnar frá Gulla. Komdu þér heim. Þetta er þetta óvissa. Við værum ekkert hér nema af því að við höfum einhver áhyggjur og erum ekki alveg örugg með okkur. Bara eins og allir aðrir í heiminum. Lögregla hefur aukið eftirlit síðustu daga, en útgöngubann er í gildi á Spáni og fólk má ekki vera á ferli að nauðsynjalausu nema á leið til og frá vinnu og til að sækja sér nauðsynlega þjónustu, mat eða lyf. Ferðamenn, íslenskir sem aðrir, hafa því að mestu haldið til á hótelherbergjum sínum síðustu daga. Við ákvæðum flýta heimferð af því að við vitum ekki hvort það verði flogið eftir tvær vikur þegar við eigum flug. Íslendingar sem búa á Spáni eru þegar byrjar að bjóða íslenskum strandaglópum laus herbergi, sérstaklega þegar hótelum verður lokað. Já, þetta hefur örugglega áhrif á alla og það er allir að fylgjast með fréttum og allir að hugsa um hvað gerist næst. En við erum svo sem haft það mjög gott, en auðvitað hefur áhrif að þú mátt ekki fara neitt. Það er eiginlega útgöngubann. Þú mátt ekki fara í verslun eða allir veitingastaðir eru lokaðir og þannig að þú getur voldið gert annað en að vera heima og lappum í garðinu þínum. Ríkið ætlar að greiða allt að 75% af launum starfsfólks þeirra fyrirtækja sem lenda í erfiðleikum á næstu mánuðum. Frumvarp þess efnis er verið að ræða í velferðarnefnd Alþingis og stendur að því að ljúka afgreiðslu í kvöld. Sigríður Dögg Auðunsdóttir er á Alþingi en þar var engin þingfundur í dag. Af hverju? Já, þingfundunum sem átti að vera í dag var frestað til morguns. Ástæðan er svo að það tók aðeins lengri tíma fyrir velferðarnefnd að afgreiða þetta frumvarp yfir til annarra umræðu. Þetta var lagt fram á þingi á þriðjudag.
mælt fyrir því þá en þá komu margar athugasemdar við það og því hefur það hefur tekið miklum breytingum þannig að það verður fundað það á morgun og vonast til þess að gera það lögum á morgun og líka frumvarp greiðslu til fólks í sóttkví en síðan í rauninni ekkert útséð hvernig áframhald þingstarfa verður vegna þess að forsætisnefnd Alþingis tók ákvörðun það í dag að það verður ekki boðað til fleiri þingfunda næstu vikurnar nema það varði sérstaklega mál sem tengjast COVID en hjá mér Ásmundur Einar Daðason félagsmálaráðherra Ásmundur þetta eru mikilvægar aðgerðir en kostnaðsamar fyrir fyrirtæki og fólk Já við boðum það þegar að frumvarpið kom fram vegna þess hvernig hlutirnir væru að breytast hratt að við teldum gríðarlega mikilvægt að koma fram með breytingar við það og víkka eru núræðið út það erum við að gera þarna með því meðal annars að atvinnuleysistryggingasjóður fer úr 50% í 75% af launagreiðslum sem að hann getur tekið það semst vegna skerst hlutfalls við erum líka að tryggja tekjulægsta hópinn með því að tryggja að allir undir 400.000 krónum þeir haldi sínu í gegnum þetta ef að þeir fara í gegnum þetta ferli og að hækka í raunni upphæðarmörkin og með þessu teljum við að við getum verið að ná til miklu fleiri fyrirtækja miklu fleira fólks á vinnumarkaði og hvetjum þess vegna fyrirtækin til þess að nýta sér þetta vegna þess að við ætlum í sameiningu í gegnum hennar skafl og ætlum að koma krafti þegar við erum komin í gegnum skaflinn og það eiga þessar aðgerðir núna geta gert en þær eru vissulega kostnaðarsamar, það rétt. 20 miljardar mun þetta skipta sköpum? Já, ég held að með því að víkka úrræði svona mikið út og teygja sig til atvinnulífsins, þá það alveg rétt, þetta getur kostað á bilinu 12-20 miljardar, en ég held að þetta verði grundvallar atriði í því að brúa það bil sem þarf að verða fyrir atvinnulífið og launþega í þessu landi. Takk fyrir þetta, Ásmundur. Og við sjálf fylgjumst að sjálfsögðu með þessum þingfundi sem verður hér á morgun. Takk fyrir þetta, Sigríður Dögg, og við höldum áfram með þetta mál. Því koronaveirufaraldurinn nær líklega ekki hámarki á Ítalíu fyrir mánaðamótin. Fleiri hafa nú látist í landinu en í Kína og mörg hundruð Ítalir deyja á hverjum degi vegna sjúkdómsins. Ítalir heyja nú harða baráttu við faraldurinn sem hefur geisað þar síðustu vikur og leikið allt samfélagið grátt. Í Langbarðalandi eru sjúkrahús yfirfull en í héraðinu greinast 1500 ný tilfelli á dag. Vinna hófst í síðustu viku við að koma upp nýrri bráðabirða gjörgæslu deild við San Rafael sjúkrahúsið í Milano og henni nú að ljúka. Rúmlega 2000 hafa látið lífið í héraðinu en faraldurinn hefur enn ekki náð hámarki. Bílalest rúmlega 30 herbíla flutti líkkistur úr borginni Bergamo í gærkvöld en líkhús borgarinnar eru einnig yfirfull. La situazione è in continua evoluzione, noi abbiamo un numero di decessi che è 5 volte il normale per una città come Bergamo. Dobbiamo ringraziarlo l'esercito perché il servizio di ieri sera ha consentito di normalizzare la situazione all'interno della camera mortuaria e della chiesa del cimitero. Útgöngubannir í gildi á Ítalíu og landamæri lokuð en fjöldi Evrópuríkja hefur einnig gripið til svipaðra lokana. Bretar hafa ákveðið að hefta ekki ferðafrelsi fólks þó greint tilfelli séu þar að nálgast 3000. We live in a land of liberty as you know and it's one of the great features of our lives that we don't tend to impose those sorts of restrictions on people in this country. But I have to tell you, we will rule nothing out, and we will certainly wish to consider bringing forward further and faster measures where that is necessary to suppress the peak of the epidemic, to protect our NHS, to minimise casualties and minimise suffering. That is our objective. Og þá öðru mikið tjón varð í eldsvoða í húsnæði skemmtistaðar og veitingahúsi í miðborg Reykjavíkur í nótt. Karlmaður í haldi grunaður aðild að málinu. Eldurinn kviknaði í húsakinnum skemmtistaðarins Pablo Disco Bar við Veltusund klukkan 11 í gærkvöldi. Allt tiltækt slökkvilið var kallað út en þó nokkur eldur logaði í húsinu og mikinn reyk lagði frá því. Slökkvistarf gekk þó vel og lauk klukkan 4 í nótt. Þrítugur karlmaður var handtekinn á vettvangi grunaður aðild að málinu. Maðurinn sá hinn sami og olli stórhættu í síðustu viku þegar hann stal steypubíl í miðborg Reykjavíkur og ók honum á móti umferð. Hann var í dag úrskurðaður í mánaðarlangt gæsluvarðhald. Framkvæmdastjóri samtakanna Heimilis og skóla segir að rútína sé mikilvæg til að samkomubannið endi ekki eins og eitt langt páskafrí. Heimavinnandi foreldrar þurfi líka að setja sjálfum sér ramma eins og börnunum.
Fjölskyldur allt land eru að reyna að finna nýjan takt eftir að samkomubannið hófst á mánudaginn. Skólahald raskast mikið og hluti kennslu fer fram heima. Hvatt til þess að börn séu ekki að leika eða læra saman að óþurfu? Við skulum ekki vera að bera okkur of mikið saman endilega við aðra. Heldur, við þekkjum best okkar börn og svona hvernig þau fungera og geta gert þetta heima hjá sér. Hrefna segir að það sé mikilvægt að halda rútínu með því að hafa reglu á svefni. Gott sé að setjast niður með börnunum og útskýra að nú þurfi hluti námsins að vera heima. Þá eru hlé á lærdómnum mikilvæg og nauðsyn að fara út og fá ferskt loft. Og til dæmis hægt líka bara að spyrja þau hvort þau hafa ykkur hugmyndir og þá finnst þau líka eiga þátt í skipulaginu og svo bara einmitt þetta vakna mótnana, klæða sig í fötin, koma sér að stað svo við endum ekki bara í mjög löngu páskafríi. Hrefna segir að ábyrðin á kennslu og menntun sé fyrst og fremst hjá skólanum. Foreldrar geta aldrei komið í stað skólans eða kennara þó þeir geta sjálfsögðu lagt sitt að mörkum og gert sitt besta til að létta undir og hjálpa börnunum. Margir vinna heima á næstu vikum en þá getur verið snúið að skilja á milli vinnu og einkalífs. Það auðvitað ágætt kannski þá að reyna að setja sér einhvern ramma alveg svo börnunum og huga því líka kvöldin að vera þá ekki í vinnunni. Formaður Sambands sveitarfélaga segir afstöðu Eflingar í kjaraviðræðum forkastanlega og óábyrga. Formaður Eflingar segir hins vegar að sambandi notfæri sér faraldurinn í viðræðunum og neyði fólk til samninga. Ótímabundið verkfall Eflingar fólks í Kópavogi, Mosfellsbæ, Seltjarnarnesi, Ölfusi og Hveragerði hófst á mánudaginn í síðustu viku. Fulltrúar Eflingar og Sambands íslenskra sveitarfélaga hittu síðast í byrjun vikunar og fleiri fundir hafa ekki verið boðaðir. Verkfallið hefur töluverð áhrif á þrif og mötuneyti í grunnskólum. Að loka hefur þurft fjórum grunnskólum í Kópavogi vegna verkfallsins. Þá hefur þurft að loka grunnskóla Seltjarnarnes og tónlistaskóla Mosfellsbæjar. Skólastarf í grunnskólanum í Þorlákshöfn hefur ekki raskast. Grunnskólinn í Hveragerði er lokaður en það er ekki vegna verkfalls, heldur COVID-19 smits. Það eru 5 manns í verkfalli hjá okkur og við höfum því miður ekki geta tekið á móti börnunum. Ég vona bara samninga nefnd sambandsins og formaður Eflingar þau nái saman. Það er nóg annað hjá foreldrum og börnum og unglingum að hugsa í þessu ástandi sem við erum núna sem náttúrulega bara einstakt. Samninganefnd Eflingar fer fram á sömu launahækkanir og Eflingar fólk fékk hjá Reykjavíkurborg. Eflingar er að fara fram á 10% meira heldur við þegar höfum samið við starfsgreinasambandi. Við erum búin að bjóða Eflingu sama samningin og við munum ekki gera samning sem að er öðruvísi en sá sem við þegar höfum gert við stærsta fjölda þessa hóps. Mér finnst þetta óábyrg afstaða og mér langar að segja að hún sé forkastanleg eins og staðan við í samfélaginu. Ég bara hafna þessu alfarið og spyr á móti ætlar einhver að láta sem svo að fólk sem að starfar á nákvæmlega sama höfuðborgarsvæðinu eigi að láta sér linda það að sveitarfélögin neiti að verða við ósk þeirra litla leiðréttingu sem að þegar hefur verið samið fyrir félaga þeirra sem að starfa mögulega bara nokkrum metrum í burtu. Sólveig segir sambandi notfæra sér COVID-19 faraldurinn í samningaviðræðum. Ef að fólk ætlar hér að fara ásaka okkur óábyrga hegðun, þá ætla ég bara að snúa mér að því fólki og segja bara hvað eru þið að hugsa og hversu lengi ætli þið að gerast uppvís að því að ætla að notfæra ykkur þennan faraldur til þess að neyða fólk til þess að skrifundi samninga sem það vill ekki. Jæja, Jóhanna Vigdís, hvað ætlar að bjóða upp á Kastljósunni í kvöld? Hinga kemur Lilja Dögg Alfreðsdóttir menntamálaráðherra. Við ætlum að ræða í rauninni þetta dæma fáa ástand sem að nú ríkir stöðu skólana, nemendana, listana, íþróttana og í rauninni vonandi allt sem viðkemur ráðuneyti hennar. Og hver verði næstu skref sem stjórnvöld ætla að taka og hvernig kynnaðu sinn aðgerðapakka? Við vissum ekki að því en við ætlum að fara yfir í annað. Því jarðskjálfti af stærðinni 3,3 varð rúma 3 km norðvestur af Grindavík rétt fyrir klukkan 5 í dag. Skjálftin fannst víða í byggð þar á meðal á höfuðborgarsvæðinu. Jörð hélt áfram að skjálfa og hefur fjöldi eftir skjálfta mælst. Grindvíkingar hafa fundið fyrir mörgum þeirra. Stóri skjálftin á 5. tímanum er annar tiltölulega stóri skjálftin við Grindavík á innan við sólarhring. Á 4. tímanum í nótt var skjálfti 3 að stærð á svipuðum slóðum.
Þó að Eurovision keppnin í ár hafi verið blásin af, telja ýmsir að lýsa ætti Íslendinga sem sigurvegara í keppninni. Daði og Gagnamagnið fengu fullt hús stiga hjá fréttaþul BBC í gær. Hatrið mun sigra, Evrópa hrynja, söng hatari, fulltrúar Íslands í Eurovision í fyrra. Sveitin vakti heimsathygli og fór í kjölfarið á tónleikaferðalag sem bar yfirskriftina Europe will crumble, Evrópa mun hrynja. Hér verða liðsmenn hatara hins vegar ekki á neinn hátt gerðir ábyrgi fyrir því að aðstæður í Evrópu og reyndar víðar eru nú með þeim hætti að Eurovision söngvakeppnin verður ekki haldin í Rotterdam í Hollandi í vor eins og til stóð. Það þýðir að Daði Freyr og Gagnamagnið hans taka ekki þátt fyrir Íslands hönd í ár, allaveg ekki bili. Sú staðreynd hefur lagst illa í aðdáendur Daða og Gagnamagnsins því þrátt fyrir óbilandi bjartsýni Íslendinga gott gengi í Eurovision ár hvert voru viðtökurnar í Evrópu umtalsvert betri en oft áður í ár og Daða spáði einu af efstu sætunum í keppninni. And I'm really sorry because it's such a good tune and I think you would have been in the running, really in the running. Daði var sem sé viðtali á BBC World í gærkvöld hjá manni sem tók sig til og gaf Íslandi fullt hús stiga. But I've awarded you 12 points from the London jury, okay? 12 points. So before we go, because everybody's going to be in self-isolation, so we need to keep fit. Will you stand up and show me some of the moves in that dance? What do we need to do? Oh, then I would have worn different pants if I knew that. Oh, was careful. Okay. Yeah, good hip wiggle. Yeah. Okay. Og fréttaþulur BBC ekki sá eini. Undirskriftalistar hafa skotið upp kollinum á netinu þar sem forsvarsmenn keppninar eru hvatt til að krýna Íslendinga einfaldlega sigurvegara í keppninni sem ekki verður haldin. Það var og þá verður vaxandi sunnanátt í kvöld og nótt sunnan, hvassviðri eða stormur á morgun, rigning eða slydda sunnan og vestanlands, en snjókoma til fjalla, þurrt landið norðaustanvert. Dregur úr vindi vestan til þegar líður á morgundaginn. Sigurður Jónsson veðurfræðingur fer nánar yfir veðrið að loknum íþróttum og við skulum sjá hvað Einar Örn Jónsson býður upp á þeim í kvöld. Stjórn KSÍ ákvaða fundur sinnum síðdegis að fresta upp af Íslandsmótsins í fótbolta fram í miðjan maí hið minnsta. Forseti Alþjóða Ólympíunefndarinnar fundaði með fulltrúum Ólympíunefnda allan heim í dag til að skýra ákvörðun sína að halda áætlun leikana í Tókýó til streitu. Og þjálfari Hamars ákaflega ósáttur við að Íslandsmótið í körfubolta hafi verið blásið af. Liðið situr eftir í fyrstu deild vegna þess. Og þá ætlum við að fara yfir helstu atriði þessa fréttatíma. 80 Íslendingar greindust í gær með COVID-19 staðfest tilfelli hér eru nú orðin 330. Veiran var að öllum líkindum banamein ástralska ferðamannsins sem lést á Húsavík í fyrradag. Fleiri hafa nú dáið úr COVID-19 á Ítalíu en í Kína, 427 Ítalir létust síðastliðin sólarhring. Ekki búist við að faraldurinn nái hámarki þar fyrir mánaðamótin. Íslenska ríkið greiðir alltaf 75% af launum starfsfólks fyrirtækja sem eiga í erfileikum samkvæmt frumvarpi ríkisstjórnarinnar. Alþingi fundar ekkert næstu vikur nema til að afgreiða mál tengt COVID-19. Fjölmargir Íslendingar leggja nú allt kapp á að komast heim áður en ferðalög á milli landa verða takmörkuð en frekar. Flugferðum frá Spáni til Íslands verður ekki fjölgað. Ekki sér fyrir endan á verkfalli Eflingar í 5 sveitarfélögum og eru 6 skólar lokaðir. Formaður Eflingar segir sveitarfélögin nýta sér ástandi í samfélaginu en þau saka Eflingum óábyrga afstöðu. Þessum fréttatíma lokið, það alltaf nýjar fréttir auðvitað á rúf.is og næstu fréttatímar í útvarpi og sjónvarpi verða klukkan 10 eins og venjulega. Takk fyrir samfélgdina og hafið það sem allra best. Þorpa sveit, þorpa sveit. Hvolparnir